¿Quieres algo distinto esta temporada? Campfire Cooking in Another World with My Absurd Skill regresa con su segunda temporada desde el 7 de octubre de 2025. La historia sigue a Tsuyoshi Mukouda, un oficinista que por accidente termina invocado a un mundo de fantasía. Y no cualquier habilidad. Su poder es Online Supermarket. Sí, básicamente tiene Amazon Japón en otro mundo. ¿Te imaginas pedir sushi en plena batalla? En esta temporada conoceremos a Dora-chan, un dragón pixie que aparece tras olfatear las delicias de Mukouda. Prepárate, más comida, más magia y más momentos que te harán reír. Y probablemente darte hambre. Si buscas un isekai relajado, lleno de cocina, fantasía y risas suaves, este es tu anime de temporada. Todos los lunes, no faltes.